Lalsawt fapa Zalian, ṭhen 23nak. Zingpit te ih vate ai thawm le thlihrang thawm. Cuvek pawl ih ruangah cun Zalian te rualvah thum tla cu an ihnak hmun ihsi cun an hung ṭhang ve. Zalian tla cu a tho lohli ih Hleithlem hnenah tla cun lam caw ding rak timtuah ding ih a cah hnuah lamzin ruarau tla cu a hung hawl. Hi tikcu caan ah hi cun an khua bualhmun an naih thlang thawn an tha a tho zet. Zalian khal cu he le hnik theitawk a suah ih tawkfang hnuah cun an khua bualhmun pannak lamzin tla cu a hung pawh thei. A lungawi lituk tla cu lamzin ah cun a ding ih thawpi a suah hlun lo. A mit tla cu a von sing ih an run innte sungkim te ih an lennak hmun tla cu a mitthlam ah a rung lang riaro. A fim harh tuk ti ih zamrang bikin Hleithlem te umnak lam tla cu a pan. Thanghup khal a rak tho harh zet ih a lung khal a awi zet. Hleithlem a man hnuah tla cun an tim an tuah ih zing thlapit ihsi cun an khua bualhmun lam pan ding cun an pok hai. Lamzin ṭha ngai an pawh hrih lo ih ruangah Zalian tla cun Thanghup tla cu a pawtun to thotho ih an dunglam ihsi thluntu Hleithlem khal cun phur zetin a thlun ve. Inn a thlen tikah ziangtivekin a nu le a pa an khua ih a rualpi ṭha tete pawl tla an lung a awi ding ti vek a ruah tikah tla cun khatlam zawng takah cun a lung a zur zet. An sawm a hnohno vivo ih Zalian ih simi rel cia vekin tawkfang hnuah tla cun an khua bualhmun pannak lam lamzin tla cu an hung pawh tikah an lungawi lituk tla cu a zohman ṭap sur lo khal a va um lo. An pathum te cun an zoh aw ih an mitmeng ah cun an mit ah mitthli a dum kuauki ko nain an lung a awi zet ti cu an hmuihmel zoh in pakhat le pakhat an thei fiang aw hai. An khua bualhmun lam cu an pan ih he le hnik lamzin ṭhat deuhnak le hmunrawn an fehnak ah tla cun Thanghup tla cu tlawm ah a la hen ha maw, khuisaw ka dam thlang a sisi tu tla cun, tiah mali lai tla cu a von feh ve ih asinain thil cang thei ih an ruat lo ih ruangah Zalian tla cun a pawsal leh ṭheu. Cuti vekin an khua bualhmun lam cu an pan. A caan ah tla cun hnihsuak capo tla an rel ih khua an thlen ding tikcu an cakzia le an hngahhlapmi thil tete tla cu pakhat hnu pakhat an sim, an ruah aw kerh ko hai. Hi tikcu caan ah hin Bualhmun khua an pasalṭha Ceumang le a naulei pawl khal kha an khua Bualhmun lam panin an rak pok ve. Mipa rual feh khawm, zamrang zet le hmanhmawh zet ih an khualalpa Rotinmang ih thurel dan, ro thar a neih dan, bawhthluntu ding an sinak thei ringring cun cak zet cun an khua Bualhmun lam an rak pan ve. Sun hnu hrawngah cun Ceumang le a naulei pawl tla cu Bualhmun khua cu an rak thleng kir sal. Mipa cakvak duhtawk te ih zamrang zet ih mai khualam pan tifam cu an feh dan hi a menmen lo cu a si ding. Mi hrekin ni hnih lai an fehnak hmun tla cu annih hrangah tla cun ol ai te a si. A caan ah lamzin ṭhiṭha kha zawh lo ih an khuaneihnak hmun le ramlam panin cumi khami khaan ah kan feh ding ih cutawk ruam ah kan ṭum thla ding ih lamzin kan pawh ding ti rak thei depdeptu Ceumang ih kaihhruainak hnuai ih tlanglengtu Bualhmun khuatlangval pawl hrangah hi cun khatlam ah cun phur khal a zaang zet ding tiah zum a um. Ceumang khal cun a thinlung thupte cun an khualalpa Rotinmang ih aw aan sawn ding cu a hngakhlap lem lo. Ziang ruangah ti len tuih hlanah khan Laineivel ih thihnak thuhla ih neh an zawt ah khan an hlawhsam zo. Tuiṭum ah an mai lalpa Rotinmang ih fanu rori ral in an kai ih an dungthlun in an neh an zawt ih an hlawhsam leh lala si. a hrangah hin ziangtluk a na ding. Cuih ruangah Ceu Mang hin an khualalpa ton ding hi cu a huphurh zet ti cu a naulei pawl khal hin a mitmeng le a hoiher an zoh tikah hin an theihsak thiam. Tawkfang hnu ah tla cun Bualhmun khualal Rotinmang inn an thlen tikah tla cun Rotinmang tla cun an aw aan theih hngak hlap zet cun an sangka cun a rak hmuak. Asinain Ceu Mang le naulei pawl mithmai hoiher cangvai umtu dan a zoh tikah an hlawhsam timi cu a thei fiang mai. Asinain lal aa lo ti fam cu ka khua le ka ti ih ruangah hin tuini tiang lal ah ka um, lal hna ka ṭuan timi thei fiang awtu Rotinmang hi a hmur phun ding le a leital ding kil thiam zet khualal a si ih ruangah ziang tin kha rak ti lo cun Bualhmun khualal nu hnenah tla cun, "Khuisaw, kan pasalṭha pawl ih ramtawi hi an ti a hal ding, bangzu kha rak thlet hen hnik uh law," tiah cun Bualhmun khualal nu le tlangaupa tla cu zamrang tein an kam ih zu titling tla cu an rak thle lo li hai ih Rotinmang khal cun, "E kha, nan tihal nan bangcau ding thawn ka zupi hi khuisaw a titling hi von lem fingfing ta hnik uh law," tiah tla cun a von pe hai ih a sangsang tein an dangro car lituk hrangah tla cun malte fingfing ta cu an von lem khiak kho hai. An thawpi an von suah ngah thlang maw ti cun Ceu Mang tla cun hleitlem te rualvah an thingphurhnak ihsin le an zawnnak thu ihsin thokin thil umtu dan tete felfai te cun Rotinmang ih hnenah tla cun a ruahkurh ko rero. Hi lai caan ah hin a nau le hrekkhat tla cu inn lengah an rak um ih hrekkhat in kuak an rak fawp ih hrekkhat in an nehzawt an hlawhtlin lo ih ruangih hmaisen ṭeiṭei le thinthi thei lo tla mi hrekkhat tla cu an rak um ve thotho. Ziang ruangah ti le khon hiti vek ih an khua Bualhmun khualalpa in a rinsan zet cing ih hlawhsam cing ih an khua an kir sal hi an lai a na in an thin khal hi a heng thup te zet ti cu theih a theih. Thil umtu dan tete rak theitu Bualhmun khualal nu tla cu a thin a na zet sup aw thei lo tla cun a ṭap suak ih, "Ka fanu tlemte nungdam in kan lo hmu nawn zik lo cu a si hi maw?" tiah lal inn leng ih rak um Bualhmun tlangval pawl ih hnatheih tham ding rori cun a sup aw thei lo cu a rak suak ve ta riai. Ceu Mang khal cun Lungpho khua Rotinmang ih upa Raltinkham ih thucahmi tete le a khua in he le hnik thei tawk an rak suahpi thu tla cu a rel tikah Rotinmang khal cu a lung a awi zet. Hi laifang ah hin a fanu hlo thawn Bualhmun khualalpa inn ah hin tlang upa pawl khal hi an kim ṭhepṭhep ringring. Rotinmang cun a tlang upa hrekkhat pawl tla cu a zoh ih, "Ziangtin lehlam thuhla kan rel ding? Ziangtin ha si ding?" tiah tla cun a tlang upa pawl cu mangbang aan hei zet ti theih theih le mai fanu cuti vek ih ral ih kai tahrat cu ziangtlukin a ruahnak a buai ding ti khal cu zokhal in an theihthiamsak. Cuti vek ih a tlang upa pawl thu a suh a biak lai rero le mangbang thinhar zet ih lalnu a ṭah ruangro lai Bualhmun khualalpa Rotinmang ih tualsum rawn ah Bualhmun khua tlangval pawl hrekkhat an um luih lo lai le mi hrekkhat in an thuhla an aw aan ngai cang ding ih Rotinmang an khualalpa inn lam ih pantu nupi nu le pitar putar hrekkhat tleirawl hawklak tete khal an um ve. Hiti vek lai lakah hin khuataw lam ihsi in nauhak tleirawl suak pekte pakhat hong tlan cun lal sumtual rawn a thlen hlan ihsi in Hleitlem le kan khua tlangval pahnih an hong tlung ti ahcun a hong au lul lo ih a thaw a hlam helhel ti theih theih fahran cun Rotinmang ih inn lam cu a hong pan. Cuih ṭong au thawm rak theitu tualrawn ih rak um pawl hrekkhat tla cun cuih nauhak pate cu thungai maw si na rel, zo le saw an si, tiah tla cun an rak sut. Cule vete tla cun, cu pate tla cun hleitlem dik tak a si thu tla cu a sim ih, midang pahnih, tlangval pahnih lawngte cu pakhat in hliam a tuar si ding an paw phahphah ih, a ṭaang zawn tla cu an tuam lut li ih, cuih ruangah zo a si ti khal ka theihmi an si lo, tiah cun a sim. Cule vetein tlangval hrekkhat pali nga lai tla cu an khuataw lam pan cun an vong tlan ih, lalnu le lalpa le lalkhawnbawl hrekkhat pawl khal cu Rotinmang ih Zautlang sang ihsi tla cun an khuataw lam tla cu an cuan ih, cuticun an rak thlir. Tawkfang hnu tla cun Zaliante rualvah thum tla cun Rotinmang ih inn lam cu an hong pan. Ceumang hnenah tla kha cun Bualhmun khualalpa Rotinmang hin a rinsan zetmi a pasal ṭha Bansawt ih thih thu tla kha felfai tein a rak ruat ih, hi thu hin Ceumang ih thin khal a tina zet. Cuti vekin thu le hla a rak thei ih lai ah Bansawt ih fapa Zalian in an khualalpa ih fanu anih Ceumang kum upa thlang zet le tonte nei Bualhmun khua khal ih an rinsan zetmi si cingin a hawl hmuh thei lomi le an neh hman a zawt suak thei lomi Rotinmang ih fanu hleitlem ral in an hruai ih, cuih a hruaitu pawl hnen ihsi lawngkir sal thei lotu a sinak a theih fiang awk tikah Ceumang tla cu a thupte cun a ning a zak zet. Khatlam ah cun a rualpa le hminṭhat a conak ding hrang khal ih lamzin rak sialsak ṭheutu le amai hminṭhatnak ding rori rak kian ṭheutu Bansawt ih fapa a hmuh tikah cun a mitthli cu sup aw ve thei ce loin a hnul fiapfo ve. Hleitlem le a nu an von tong aw tla cu an lungawi lutuk tla cu ṭap lo thei an si lo. Cuvekin Rotinmang khal in a fanu nungdam ih a hmu lehsal cu a zanmang ah tla a von ruat lamlam. Ziangahtile Bansawt ih fapa Zalian hi ziang ti vekin huhang a ngah, ziang vekin misual a thiam ih, ziang ti vek mi rem thei zet saw a si ti hi Rotinmang amah ngaingai hin thei hrih lo pi cu. Tawkfang hnu ah tla cun Rotinmang tla cun Zalian ih hnenah tla cun thil cang dan tete felfai te ih sim ding tla cun a zaute dawhsan parah tla cun a ko. Zalian khal cun neh an zawt ihsi ih thil umtu dan tete pawl, ramri vah ih an sual awknak thu le a rualpi mi pathum pawl ih nunnak a cem thu, asinain Khuangtum khualam lawngte pakhat kha nungdam in um lo te ih an meithal zun le an ralnam, an feizum le an namtong tiang ih an lonsak thluh thu le an khuatlangval pathum ih ruak tla cu ṭhi ṭha te ih lung le thinghnah thaw ih a ron khuh ta thu vek tla cu felfai te cun a von rel ih, cutikah cun lungawinak nikhua lakah cun Bualhmun khualalpa Rotinmang ih tual sumrawn ihsi cun ṭah thawm khal a hung thang ve cih. Mi hrekkhat hrangah an pa a si ih, hrekkhat hrangah an nau, an ṭapa a rak simi Bualhmun khuatlangval pathum ih thihnak cun mi hrekkhat thinlung cu na zet cun a sun ti cu a fiang. Zalian tla cun felfai te ih thu a sim thluh hnu ahcun Hleitlem khal cun nidang bang lo zetin a pa ih hnenah cun thu sim ve dingin a pa Rotinmang cu a dil. Rotinmang le Rotinmang ih nupi Bualhmun khualalnu tla cu an zoh aw ih an fanu cuti vek ih mi hmai ih ding le thusim dah lo minung cuvek ih hi nikhua ih a pa ih hnen ih thusim theinak a dil tikah an mang a bang zet. Hleitlem khal cun a pa ih hnen ih a dilnak cu a pa khal cun rem a rak tipi ih Hleitlem khal cun amah ih ruangah mai nupi fanau tansan in mai nu le mai pa fehsan ih amah runsuah theinak ding ih ke a kartu Bualhmun tlangval pawl hnenah lungawi thu a sim ih, a hmin in lal sungkua kan si tak nain milai fingfing kan si ih kan thupit zia, kan nunnak ih mankhun zia hi a bang aw thluh. Cuih ruangah hivek hi duhdawt awknak taktak ih ruang lo ahcun hlawhtlin a theih lo ih thil tuah theihmi khal a si lo, tiah tla cun amai hrang ih pumpe awtu tlangval pawl le Amah hawlnak ih ruangih nunnak a liamtu tlangval pathum ih sung le khat u le nau nu le pa hnenah tla cun ngaithiam dilnak le lungawi thusimnak tla cu a cem ih hleitlem khal in thu a sim ve. Cutikah cun Rotinmang le a tlang upa hrekkhat pawl tla cun an khaw tlangval pawl ih ruang le meithal zun an kaihmi tete pawl hlam ding tla cun nehzawtnak ih tel lo tlangval pacang cakvak hrekkhat pumpe aw thei deuh pawl hoha ding tla cun mi hrekkhat tla cu an thlah liam ve cih. Hi lai caan ah Rotinmang hin Zalian tla cu ṭha tein a zoh. Cuvekin khuataw lamah Zalian ih innsang hnen ih zual rak kotu tlangval hrekkhat khal an rak um ve ih, cuih ruangah a si ding. Zalian ih rualpa Thangbawng tla cu zamrang zet cun a hung tlanso ve ih, a rualpa Zalian a hmuh tikah nidang ih capo huahho ṭheutu hnihuamho le phur thatho zet ṭheu ih a rualpa rak hmuak ṭheutu Thangbawng khal tuiṭum lawngte cu aw aan kha ziang khal a suah thei lo. A rualpa Zalian ih dinhmun a ruahsak tikah a tuarpi zet ih, a rualpa in thu a theih hrih lomi thu tete a ruah tikah ziangmi ka ṭong ding ti khal thei thiam lo cun a aan a hei zet. Zalian khal cun Thangbawng ih umtu dan cu a rak mangbangpi zet. Hi lai caan ah hin Zalian ih hrangah tiin mi hrekkhat tla cun an rak ṭap. An ṭah hlasam umtu dan le an khualalpa fanu hleitlem an hmuhnak thu tla cu khatlam zawng takah cun Zalian khal cun a thei thiam lo zet. Rotinmang cun Zalian ih hnenah cun, "Nangmai zar rori a si, ka fanu hleitlem hi kan hmuh kir sal. Cuih ruangah ziang a va si khal le khon na hnenah hin lungawi thu sim cawk lo kan nei a si. Nan inn lamah kan feh kei uh," tiah tla cun tlang upa hrekkhat pawl thaw tla cun Zalian ih dungthlun cun Zalian te inn lam cu an pan. Zalian cun nidang ih cuvek tong dah si lo cu a mang a bang zet, a aan khal a hei zet ih a rualpa khal cun, "Ruala, nungdam in na ra kir sal ih himdam tein kan khualalpa ih fanu hleitlem tla na ra hruai tlung thei hi a va lungawi um tete so," tiah tla cun amah kha zoh lem lo cun thil umtu dan tla cu a ruah cuapco rero. A rualpa Thangbawng ih umtu dan a zoh tikah thil dik lo, thil danglam pakhat khat um ding cun Zalian ih thinlung khalah theihnak a um. A pa in a dam lai ah thil dik lo, thil danglam le mi an mitmeng an hoiher ihsi ih va rinhlelhnak nei thei milai kan si. Milai kanmah ah hin thil danglam zet, thil ṭilva sumhnam pawl in ih an neih lomi, sapi sahrang khal ih an neih lomi thil danglam zet a um a rak ti ṭheu tla kha a von mang suak ruangro ih ṭong kha ṭong lem lo cun an inn lam, khuataw lam, pawn lam ih ummi an inn lam tla cu an pan ṭhuamṭho hai. Tawkfang an feh hnu cun Rotinmang cun sup a thei nawn lo cun, "Zalian, nang hi na pa ih ai awhtu ding na si, tuni ihsi hin na pa ih ai na awh," tiah cun ṭong peh ding kha thei lo li lo cun Zalian cu a von bia. Mangbang hua hi cun Zalian khal cun an khualalpa Rotinmang cu a zoh. Rotinmang khal cun a thu a von peh ih, "Na theih leh ding thotho mi thil a si ih, lo sim lo li khal hi a ṭha sawn in ka thei. Ka fanu hleitlem ih neih nan zawt ni khami sim lam nitlak zawngah na pa Bansawt Bualhmun khuaruntu cun mithi khua lam in pansan ta a si kha," ti ih a von ti tikah Zalian cu a mang a bang zet. An khualalpa ih ṭong cu ṭha tein a von ruat sal ih a ti caan a thei lo li lo nain a pa in mithi khua thinnuam te ih a pan thlang ding thu a rak sim, a rak ruah ṭheu ruangah Zalian hin a pa hi nunnak a nei nawn lo ti tla cu a von thei fiang ve cih. Cule vetein an khualalpa Rotinmang inn an thlen pek ih thil umtu dan tete le a sir a kiangkap hrawng ih nupi nu hrekkhat ih ṭah hla pawl a von ruat tikah a pa hi hleitlem ih dung an thlun ih ruangah le hleitlem hruaikir sal ding ih ral dung an thlun ih ruangah a pa hin khami tikcu caan sungah khan a rak thihsan ti tla cu a von thei fiang cih ih a thinlung cu a na zet nain umtu dan ding khal thiam loin a mitthli khal a thla thei lo. Zamrang zet cun ke a von kar ih an inn a vung thlen tikah tla cun a nu Ṭialrem, a nau Hrinngur le an nauta bik tla cun an hmel ah ninghang riahsia zet ti theih theih ṭap sur ṭuaiṭi tla cun an rak hmuak ih, a nu Ṭialrem tla cun ṭah hla thawn a rak hmuak ih, Zalian khal cun umdan ding khal a thiam lo. Nidang ram a toih caan le a hlawhtlin caan ah lungawi zette, hnisiam site le mithmai pante ih rak hmuak ṭheutu pa a nei nawn lo ti cu fiang zetin a thei ih, hi ni ihsi hin milai kan nunnak ah pa kan nei nawn lo timi hi ziang tlukin a har. Hi ni ihsi hin Zalian hin nuhmei fa ti tla a tong thok thlang ding si khawh. Amah lawng a si lo, a naunu Hrinngur te unau hrangah siseh, a nu rori khal nuhmei nu ti ih kawh a si thlang ding si khawh. Cutivek thu tete a ruah tikah Zalian tla cun um ngaihnak ding a thei lo. Innhnen pitar putar hrekkhat pawl tla cun ṭah hla thawn an rak hmuak ruri. Nidang ah lungawi sopar te ih rak hmuak ṭheutu hrekkhat pawl khal mitthli le canghnap thawn Zalian hlawhtling zetin a tlung tak nain khualam ah lawngte cun ninghan riahsiat mitthli tlaknak in a rak hmuak fawn si. A nu Ṭialrem tla cun, "Ka fapa Zalian, na thinnau hrimhrim aw hlah. Na pa in thil ṭul sammi hmuahhmuah leitlun mithmuh ah tawhtham theih ding ro ṭha lo tanmi a nei lo nain, na pa ih thu lo simmi pawl kha tuini ihsi in na ro ṭha taktak a si zia khal na thei ding. Na nu le na nau le pawl hin kan lo rinsan a si," ti vek ih a biak lai ah tla cun an nauta bik mipa te Tawkthang tla cun a upa Zalian tla cu fiang keu kite cun a rak zoh ve. Hiti vek tikcu caan a her hnu hin Zalian khal cun zamrang zetin a pa ih thlan ih feh a duh thu tla cu a sim ih, si e, Zalian khal hi vui hram thei khal a si lo. Ral dungdawi in a feh ih nungdam in a ra kir kei maw ti hman thei lo. A pa ih ruang tla hi a ra hmuh ve man theinak dingah tiah an khuapawh in ni hnih ni thum lai a hmin in an rak hngak ve ih, cuvek thu a theih tikah zawi par hmanah lungawi lo thei a si ce lo. Zamrang zet cun a pa ih thlan lam tla cu a va feh ve. A rualpa Thangbawng le mi hrekkhat khal in an thlun ve. Zianghman ṭah hla von sam ding ciamco a thei lo nain a mitmeng a hoiher rak zohtu ih hrangah cun a thin a na zet ti cu theih a theih. Cuvek thinnatnak le mangbangnak a ton lai caan ih a kiangkap ih dingtu mi hrekkhat pawl a zoh tikah ni ni khat khat ahcun zokhal in siang lo cingtein kan nupi kan pasal kan fehsan ding ih kan nu le kan pa fehsantu khal kan um ding. Kan fale fehsantu khal an um ding. Milai kan nunnak hi kan nundam sung ih thil ṭha kan tuah le mi hrang ih ṭhathnemnak nei ih kan khuasak ding. Kan hrin, kan hnam, kan khua le kan ram hrang ih pumpek awk ding hi a va rak thupi ngai em. Mipa fa tla cu kan nundam sung a tawi, arcang sen vek fang kan si. A thupi bikmi cu duhdawtnak lungput thiangte thawi kan hrin, kan hnam, kan khua le ram hrangah ti ih kan nun kan liam ding hi a thupi bik ti ih a pa ih thu rak cah ṭheumi pawl tla cu a zawi sim ṭul loin a thinlung ahcun a hung irh suak. Mi hrekkhat tla cun inn lam pan thlang ding ih an nor rero ruangah Zalian tla cun inn lam a pan ve thlang. Zalian ih tlun hnu khalah hin Bualhmun khua nupinu pacangpa hrekkhat pawl tla cun mai thil ṭul khal ṭuan loin an khuahar umhar hnemtu dingah tla cun innleng milut misuak an nei cupco ringring. Hivek pawl tla hi Zalian hin ṭha te a ruah tikah amai tuahmi ruangah a si lo. A pa in a nundam lai caan ih a khua le a mi le a sa hrang ih pum a pek awknak ih ruangah a thih hnu ah hin a nupi fanau in a zar an ron zo ih ninghang riahsia le umhar zet ih an um lonak san, hnemtu nei ih an umnak san, ngaihsaktu, lainattu nei an umnak san hi a pa in a dam lai thil a tuahmi ruangah a si ti tla cu a ruat fiang zet ih a thinlung tla cu a fim puppo. Mi hrekkhat cun kan nun dam lai caan lawngah hin thil ṭha ngah tla hi kan duh ṭheu men, asinain cuvek a rak si sawn lo. Kan nun dam lai ih kan tuahmi hi kan thuanthu ron tuam mawitu le ron cei mawitu, kan tantami nupi fanau le te le fa, tu le fate tiang ih mi ṭihzah upat, ngaihsak le lainat an ton theinak ding, an co theinak ding thil a rak si sawn ti khal hi Zalian hin a thei fiang vivo. Mah tawk tlangval a si tak nain a thinlung ah thil dang zianghman a ruat thei lo. Zanriah ei a von cu ih an sungkua rawl an ei khawm caan ih rawl von bar hmaisa bik ih arkawng von bawt ṭhettu ding pa bik a um tawn ta lo. Zanriah thaithawh an ei caan khalah a nu ih mitmeng ah tla cun a pa a ngai in a hlam zet ti tla cu Zalian mah tawk tlangval hin a theithiam ve thlang. A nau le khal cu tual rawn ah rualpi dang pawl thawi an lehnak ah mi hrekkhat in an thinheng caan ah pa hman na neih nawn lo kha rak ti hna. Mi hrekkhat in a naunu Hrinngur tla cu nang nuhmei fanu ti ih rak ti tawktu khal an tong thok vivo thlang. An duh thil si lo ih an par ih thleng ih ruangah hin ziang tivek harsatnak tak tong vivo tak hai kei maw? Zalian khal cun a thinlung thupte ahcun a caan caan ah tla cun a nunnak tluk ih a duhdawtmi Nicer tla cu a thinlung ah a rung lang ṭheu tak nain, hivek tikcu caan ih a leng lo le a pan lo tla hi cu theithiam ve dingah a ruat ih, ziangahtile Zalian ih nun pumhlum hi a zor hnephnep. Pa fa duhdawt aw zette an si ih, fala tlangval thuhla le an tuihlan san tiang thuthup thuthiar nei lo ih mai fapa hnen ih rak ruah ṭheutu Bansawt hi a thih hnu khalah a fapa Zalian hin a ngainat phah tho. Ziangtu a ṭuan thei lo ih a um ih ruangah khan a fanute Hrinngur le a fanau tabik Tawkthang khal hin an ngainat phah tho. Innsang a khur umnak a kum ziangmawzat lai a rak si ih ruangah Zalian ih nau le pahnih khal hin a pa an ngaidan hi a mak ngaingai. Zalian ih rualpi Thangbawng khal cun a rualpa ih thinharnak tla cu theihpi in nitinte a leng, rawlhmeh ei ding ṭhiṭha a neih caan ah a rualpa tla cu a ko ih a caan caan le khon vate pel maw, ramtoih maw, ziangmaw tla cu a sawm ṭheu tak nain thinlung ngaite cun a peih hrih lo ding ti tla cu a thei fiang. Zan khat tla cu Zalian te inn pawn lam ih nu Menhei te vokpi tla cu pawpi in a rung la ih nu Menhei mangbang au thawm tla cu an veng hnen kiangkap pawl le Zalian te inn tiang khal a thang ruangro. Cutikah Zalian khal cun an tapi sir khat lam phartlang kawm ih an tun thuau thimi a pa ih muzuk fei tla cu a von zuk hrut hri ih nu Menhei te inn lam pan cun a tlan suak ve. Zalian hin hi zan ah hin ziang thil lehlam va tong kei maw?